खुलुमबाय गिबियावनो नोंथांमोनखौ आंनि इउटुब चेनेलाव फिन खनसेबाव बरायबावनाय थाबाय। जों दा एसे गामियाव बेरायहैनो सानदों। नानि फिसा दं सासे दंबावो। जों साथामजों दा गामियाव बेरायहैगासिनो दङ। आदामानियाव एसे बरिं टाइम मोननानै एसे बेरायहैगासिनो दङ जों दा। साहा लोंनो थाखाय आमुल आरो बिस्कुट आरो गथ'फोरनि थाखाय मेथाइ लानानै थांगासिनो दङ। थांनानै साहा लोंहैगोन। पुरा रेडि खालामनानै थांगासिनो दङ जों। मा लादो देखाय दे। पेपारसो दंखायो। या खारै लागोन। खारै लाबोफागोन जों बिसोरनिफ्राय। बिस्कुट 10 ताकानि बिस्कुट खम दामिनि बिस्कुट फैसा गैया लोगोफोर। मेरला मेथाइ लादो जों। बेवहाय गाइखेर दङ आरो यामि आरो बिस्कुटबो दङ। थांनानै साहा लोंगोन टेस्टिनो। sama teman-teman oleh background aku tuh tidak ada di situ gua. Mana? Enggak, mana foto dia teman kita mana sih? Sungguh sini mana? Mana bisa gua? Jadi sini foto sini mana kan? Kasih mana mana nih? Untuk foto sini ada pak? Enggak. Oke deh. Foto sini. Ah tunggu mana kan? Foto sini mana sama apa di background gua? Green ternyata lo boleh bukan ah? Foto sini? Foto sini mana? Tuh kurang tadi. Đừng có này. Bà vừa có này. Bà vừa có đặt cái này luôn. Sao bà vừa? Ngasih. Baru bah. Sama gon. Abang mau buat kamu. Tem macam lain jo. Kalau dia sih Ting tereng. Mereka ko pilele. Muduful. Ay, tuh kira. Takon bi? Takon? Bisa saya bukan ini ya? Di sana tasnya kan. Masih kan bisa. Ay, ma boleh gelna do. Sunung na babu. Om il jangan be. Tangga na ano ka dong. Gugur sadang. Ya. Sana lo. Ay, pakai sedikit. Mana nih? Ay ya he. Ay beda. Patkin na ben mun jay gun ko matiba. Ay kam jabla. Nam di? Takon di be lang mo ko sa kon ha. Kabut jumlah mun lang uli. Akin ba sungsan ni bala lana fay kun nani dang do dana ni.
आं मा खालामबाय थायो पापि नोंखौ राबोआसै नामा जोंनो नानोनो खुरि खुरि फैगौ नोंखौ बाल्बखौ लाबो जों गावनि जोबनायखौ खालामना दं दुखु जों फैफिनबाय न'आव थांगासिनो दं नै मा मोनबोखौ जों बेवहाय मोदोमफुल बेवहाय खारै लादों जोंहानि खारैया जोब्बाय लोगोफोर बिनि थाखायनो जों खारै बायना फैदोंमोन बायनोथ' नङा फ्रि हरदों फ्रि मोदोमफुलाबो फ्रि खारैयाबो फ्रि सना मानसि ये नहीं तेरे पानी पानी हो गई किधर पानी पानी हो गई किधर पानी पानी हो गई हम sama makanya lupa na lugupur juni kami lama ya maaf berarti kasih tar juni kami lama ya ulah tuh lah penuh deh padar perondo padar nih uka bela bela tabur saya lupa juni kami lama ya danger mau sokol balik ukur besok hari lama mana lama kau susah kan susah lesai isi dong ah ini jangan nilai kamu kesel nang sih kan video berarti ini video kau sih nanti kesentuh